Nunatsinni kinguaassiuutitigut atornerluisimasut katsorsarneqarnissaannut aningaasanik immikkoortitsisoqarnissaa danskit aningaasanut inatsisissatut siunnersuutaannut ilanngunneqarpoq. Tamanna pinerluttunik Isumaginnittoqarfiup pisortaata isumalluarfigaa. Vi er rigtig, rigtig glade. Nuannaarutigisorujussuuarput. Aningaasat taakku ukiorpassuarni kissaatiginikuuagut neriuutigalugillu. Nunatsinni aningaasanut inatsimmut siunnersuummut saqqummiunneqaqqammersumut qisuariaataasut aamma takusaqarfigissavagut. Pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Paamiunili ikuallattoqarnikuuneranut tunngasoq siulliutissavarput. Politiit Paamiuni inissiat ukua marlunngornerup unnuaani sooq ikuallalersimanersut pillugit paasiniaaleruttorput. Inissiat ikuallammata inuit pingasut ajunaarput arlallillu ajoqusingaatsiarlutik. Ikuallannermi arnaq 61-inik ukiulik angutillu 54-inik 62-inillu ukiullit ajunaarput. Ikuallannerup qanoq aallartissimanera paasiniaasartunit Danmarkimeersunit maannakkut misissorneqaleruttorpoq. Qanormi aallartissimanera suli paasineqanngilaq. Nej, altså, det gør vi ikke på nuværende tidspunkt. Naamik, massakkorpiaq ilisimanngilarput ikuallanneq qanoq aallartissimanersoq. Taamaammat una ikuallannerup qanoq aallartissimaneranik misissuisussanik Danmarkimiit tikisitsiniartugut. Taakku ajunaarfik misissussavaat qanoq ikuallalersimanersoq paasiniarlugu. Massakkorpiaq ersarissumik oqaatigisinnaanngilarput ikuallanneq qanoq aallartissimanersoq. Ikuallanneq assigiinngitsorpassuarnik aallaaveqarsinnaavoq. Taamaammat una ikuallannermut paasiniaasartut tamaanga tikinniartut ikuallannerup peqqutaanik paasiniaajartorlutik. Politiit Paamiuni ikuallassimasumik misissuinerisa saniatigut Kommuneqarfik Sermersuumi upalungaarsimasuutitat ikuallattoqarnerani misillersimasunik oqaloqatiginnikkiartorlutik aamma Paamiuniipput. Ikuallannermi ajunaartut eqqaaniarlugit Paamiuni eqqissinerup oqaluffiata silataani Paamiut palasiata Louis Sigurdsenip aaqqissugaanik ippassaq unnukkut tussiaqatigiittoqarpoq qinoqatigiittoqarlunilu. Pisimasoq sakkortummat tussiaqatigiillunilu qinoqatigiinneq qamuuna nukittuallatsitsisoq Paamiormiut ilaata misigisimavaa. Tussiaqatigiittoqarmat tussiut Guutiga illimmi ilaatigut tussiarneqarpoq qinoqatigiittoqarlunilu. Paamiormiut 150-init ikinnerunngitsut aaqqissuussinermi peqataanerat eqqissiallannermik kinguneqarsimasoq peqataasut ilaata oqaatigaa. Siullermik qutsatigilaarput palaserput Louis Sigurdsen taama aaqqissuussimalersinnaasimammat ippassaq pisimasumik alianartuuvoq, tamatsinnut attuerujussuarami taanna ippassaq ullaassakkat pisimasoq. Taamaattumik ippassaq unnukkut inuit 150 missaanni immaqa ikinnerunngitsut taakkunanngaanniit taakani ataatsimoornitsinni tussiusinni atuinitsinni taava palasip qinnissineraani qamuuna nukittuallarnermi soorunami anersaat pitsaalallatitseqalutik misigisimavugut arlaqartugut. Aamma assorujussuaq nunaqqatigiinni tuppallernarpoq taamatut imaattoq aaqqissuusseqarsimanera. Paamiuni tussiaqatigiittoqarnerata nalerpiaani Nuummi amisuni aamma assinganik aaqqissuisoqarpoq. Danskit naalakkersuisuisa 2021-mut aningaasanut inatsisissamut siunnersuut ataasinngormat saqqummiuppaat. Nunatsinnullu aningaasaliinissamik ilaatigut pilersaaruteqarlutik soorlu silap pissusiata allanngoriartorneranut nakkutilliinerup akisussaaffigilernissaa aningaasaliiffigineqarluni. GCNetip Amerikamiut avataarsualiartitsisarfiata NASA-mit aqutarineqartup akisussaaffigilernissaa 9,5 millionit koruuninik aappaagumut 2022-mullu aningaasaliiffiginiarneqarpoq. GCNet, Greenland Climate Network, tassa Kalaallit Nunaanni silap pissusianut attaveqaat Sermersuarmi silap pissusianut tunngatillugu 18-inik misissuisarfeqarpoq. GCNetillu akisussaaffigilerneratigut Sermersuarmi silap pissusiata nikerarneranut nalunaarsuineq asseqanngitsoq qulakkeerneqassaaq. Taamaalilluni silap pissusiata allanngoriartorneranut nalunaarsukkat pitsaanerpaat ilisimaneqalissallutik. Issittumi sakkutooqarfiup alapernaarsuutaata Tritonip qulimiguulia Seahawk Arsuup kujataatungaani umiatsiaqqap aquuteralaa unittoormat inunnit marlunnik ippassaq unnukkut annaassiniarpoq. Issittumi sakkutooqarfik nittartakkamini taamaallaaserisaqarpoq. Nalunaarutiginninnerup nalaani Arsuup kujataani sekundimut 19 meterisut sukkassusilimmik anorlerpoq, anoraalu sakkortusiartorluni. Ajornartoortut inuit marluk qulimiguullip annaassiniarluni ningitsineratigut qaqinneqarlutik annaanneqarput. Kingornalu Arsummut oqqunneqarlutik. Taavalu tallimanngormat ilanngutassiatsinnut Tanbreezip Killavaat Alannguani aatsitassarsiornissamut piiaanissamut akuersissuteqarneranut tunngasumut erseqqissaateqalaassaagut. Avatangiisinut sunniutissanik naliliinerup nassuiaatitaa nutaanngilisinnaannginnerarlugu Aarhus Universitetimi ilisimatusarnermut siunnersuinermullu pisortaq Anders Mosbech tassani toqqaannanngikkaluartumik oqaaseqartipparput. Nutaanngilisinnaanerali Anders Mosbechip erseqqissaatigaa. Tassami suliniummut nutaamut ilanngussisoqassappat avatangiisinut sunniutissanik naliliineq nutaanngilisinnaasoq taassuma oqaatigaa. Anders Mosbechittaaq innersuussutigaa imermik pujoralammillu aniatitsinissamut piumasaqaatit sukannernerulersinneqarnissaat aamma nuna eqqissisimatitaq immikkut qajassuunneqartariaqartoq. Taannami naliliinerup kingorna aatsaat akuerineqarmat. Tamatumali saniatigut nutaamik naliliinermik suliaqartoqarnissaa isummerfigisinnaanagu oqaatigaa. Taamaattoqassappat politikkikkut qitiusumilluunniit allaffeqarfiit aalajangiasarimmassuk. Ineqarnissamut pisinnaatitaaffik inuit pisinnaatitaaffiitigut immikkut illersugaavoq. Nunatsinnilu ineqarniarnikkut atugassarititaasut naammaginanngitsut inuit pisinnaatitaaffii pillugit siunnersuisoqatigiinnit tikkuarneqarpoq. Iniminnit anisitaasunut inisseeqqiffiusut pitsaanerusinnaasut siunnersuisoqatigiit siulittaasuat oqarpoq. Kalaallit Nunaat una FN-ip konventionianut ilaagami. Nunatsinni ineqarneq pillugu atugassarititaasut killiffissiorlugu nalunaarusiaq una saqqummersinneqarpoq. Tassa oqaatigisariaqarparput inuit pisinnaatitaaffii tunngavigissagutsigit aap ineqarnissamut pisinnaatitaaffik eqqarsaatigullu ajornartorsiuteqarujussuarpugut nunatsinni. Taamaammallu una nalunaarusiaq inuit pisinnaatitaaffii pillugit siunnersuisoqatigiinnit inuit pisinnaatitaaffiinut institutsi peqatigalugu innersuussutinik imalik saqqummersippaat. Ineqarnissamut pisinnaatitaaffik Kalaallit Peqatigiit inuit pisinnaatitaaffiitigut immikkut illersugaavoq. Taamaammallu immikkut iliuuseqarfigineqartariaqartoq Sara Olsvig nassuiaavoq. Ingerlatsinikkullu aamma pisinnaatitaaffittut isigigaanni ajunnginnerusumik immaqa ingerlatsisoqarsinnaalluni. Tassanilu tunngavigisarput unaavoq inuit pisinnaatitaaffii eqqarsaatigissagaanni ineqarnissamut pisinnaatitaaffik inuup toqqissisimasumik ataqqinartinneqarlunilu pineqarluni inuunissaminut pisinnaatitaaffeqarnera. 2005-imit 2012-imut inissiat 1000-iugaangata agguaqatigiissillugu inoqutigiit 13-it missaanniittut anisitaasarput. 2015-imi INI A/S aamma Iserit A/S anisitsinissamut piumasaqaatinik 1661-inik politiinut qinnuteqarput, anisitsinernillu 255-inik nassataqarluni. Ineqarnissamut pisinnaatitaaffik sorpassuarnut tunngavoq. Ilaatigut inigisamiit anisitaasoqartillugu anisitaasunut inissiat inisseeqqiiffiusut pitsaassusaat assigiinngiiaarpallaartut Sara Olsvig nassuiaavoq. Takusinnaavarput massakkut inisseeqqinnerni pitsaassutsit assigiinngiiaartorujussuusartut. Ilaqutariit ukiukitsunik meerartallit anisitaanerini inisseeqqiinermi immikkut isiginiarneqartariaqartut siunnersuisoqatigiit innersuussutigaat. Ilaqutariit inisseqqinneqaraangamik, ilaqutariit meerartaqarpata, ukiukitsunik meerartaqarpata, taava inunnik allanut najugaqarfigineqareersunut inisseqqinneqartannginnissaat, meeqqap aamma toqqissisimanissaa pillugu. Inisseqqiinermi init atorneqartut minnerpaaffeqarnissaat siunnersuisoqatigiinnit aamma innersuussutigineqarpoq. Imeqarlutillu kiassarneqarlutillu innaallagiaqassasut taavalu soorunami aamma anartarfeqarlutillu uffarfeqassasut. Angerlarsimaffeqanngitsut aamma inissaaleqisut pinngitsaaliillunilu anisitsinerit kiisalu ineqarneq pillugu maalaaruteqartarfik nalunaarusiami ilaatigut aamma ukkatarineqarput. Nunatsinni kinguaassiuutitigut atornerluisimasut katsorsarneqarnissaannut aningaasanik immikkoortitsisoqassasoq danskit siunnersuuteqarput. Danskimmi aningaasanut inatsisissatut siunnersuutaanni 1,9 million koruuninik tassunga immikkoortitsisoqarnissaanik siunnersuuteqarput. Tamanna pinerluttunik Isumaginnittoqarfiup pisortaanit isumalluarfigineqarpoq. Aningaasat 1,9 millioner koruunit kinguaassiuutitigut atornerluisimasut katsorsarneqarnissaannut immikkoortinneqarnissaat kissaatigineqartoq danskit 2021-mut aningaasanut inatsisissatut siunnersuutaanni allaqqavoq. Vi er rigtig, rigtig glade. Nuannaarutigisorujussuuarput. Aningaasat taakku ukiorpassuarni kissaatiginikuuagut neriuutigalugillu. Kinguaassiuutitigut atornerluisimallutik pineqaatissinneqarsimasut ikiorneqarnermikkut inuiaqatigiinnut akuliuteqqinnissaat pingaarnertut anguniarneqarpoq. Det giver os nogle redskaber til at arbejde med. Kinguaassiuutitigut atornerluinikuusutut pineqaatissinneqarsimasut allatut nutaaliornikkut ikiornissaannut sakkussaqalersinnaassaagut. Sulinitsinnilu ikiorneqarsinnaalissaagut tamannalu ajunngilluinnarpoq. Meeqqanut 18-it inorlugit ukiulinnut kinguaassiuutitigut atornerluisimallutik pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittut nuna tamakkerlugu maanna 11-upput, utaqqisuniittullu 15-iullutik. Taakkulu pinngitsooratik katsorsartittarnissaat suliniummi anguniagaavoq. Alle, der har begået noget mod børn under 18, vil skulle Kikkulluunniit meeqqamut 18-it inorlugit ukiulimmut kinguaassiuutitigut atornerluinikuusutut pineqaatissinneqartut pineqaatissinneqarnertik katsorsartinnermik aallarnertalerumaarpaat. Aningaasallu taakku 1,9 millioner koruunit kinguaassiuutitigut atornerluisimasunut ikiuisussanik atorfinitsitsinernut katsorsaanissallu piareersarneqarnissaannut pingaarnertut atorneqassasut Naja Nathanielsen oqarpoq. Det bliver primært lønmidler. Aningaasarsiassanut pingaarnertut atorneqassapput, soorlu tarnip pissusaanik ilisimasaqartunut, isumaginninnermut siunnersortinut, sulisunut nutaanut, perorsaasunullu pineqaatissinneqarsimasunik sullissisussanut. Taamaammat aningaasarsianuunerusoq atorneqassapput. Taamaattumik pisussanut tullinnguuttunut malinnaanissartik tullinnguuttoq pinerluttunik Isumaginnittoqarfimmi pisortaq oqarpoq. Lige nu sidder vi på bænken og venter på, at finansloven bliver godkendt. Danskit aningaasanut inatsisissatut siunnersuutaat akuerineqarnissaa maanna utaqqigallassavarput. Akuerineqarpallu ingerlaannaq atorfinitsitsinerit ingerlatissavagut. Danskit aningaasaqarnermut inatsisissatut siunnersuutaat siullermeerlugu septembarip ulluisa arfineq-pingajuanni suliarineqassaaq. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuut 2021-moortoq 183,3 million koruuninik amigartoorfiusussatut naatsorsuutigineqartoq aningaasaqarnermut naalakkersuisup ataasinngormat saqqummiuppaa. Amigartoornissamut naatsorsuuteqarneq suleqatigiissitsisuniit Atassummiillu akuersaarneqarsinnaanngilluinnarpoq. Coronap ajornartoortitsinera tunngavilersuutigalugu ilanngaassivik akissaqartoqalernissaanut kinguartinneqarsinnaasariaqartoq suleqatigiissitsisut isumaqarput. Corona ajornartoortitsinerani Nunatta Karsia 595 millioner koruuninik ukiup naanissaanut aningaasartuuteqarnissaa aningaasaqarnermut naalakkersuisumit naatsorsuutigineqarluni saqqummiunneqarpoq. Amigartoorutissanik naatsorsuuteqareerluni saqqummiussineq suleqatigiissitsisuniit Atassummiillu akuersaarneqanngilluinnarpoq. Det er rigtig ærgerligt, at der er underskud nu. Ajuusaarnarpoq massakkut amigartooruteqarniarneq. Isumaqarpunga suliat ataqqineqaatiginiakkat annertuut sipaarniarfigineqarsinnaasut. Inuiaqatigiinni pingaarnertut ilinniartitaaneq aamma soorlu meeqqat inuusuttullu atugarliortut utoqqaallu tunngaviusumik atugarissaarnissaat isumaginneqaqqaartariaqarput. Toqqammaviatsinnut taamani oqariartorniaraanni immaqa pikkorinnerulaarsimasinnaasariaqaraluarpoq suunukua taava utaqqitikkallarneqarsinnaasut inuiaqatigiinnut pisariaqavissut. Taamaallaat toqqammavigalugit suliaqarnissaq pisariaqarsimasoq amigartuussanngikkaanni. Pisortanut akiitsullit akiliisarfissaat ilanngaasivik Inatsisartut upernaakut ataatsimiinneranni akuersissutigineqarpoq. Ilanngaasiviup aallartisarnera 135 millioner koruunit 150 millioner koruunillu akornanni akeqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Sipaarniartoqassappallu taanna suliniut kinguartinneqartariaqartoq Atassut isumaqarpoq. Ilanngaasivikkut taamannak millioninik atuiffissaasut sooq kinguartikkallarnianngilaat tamakkuami. Ilanngaasivillu pillugu inatsit Inatsisartuni amerlanerussuteqartut aalajangigaraat. Atorunnaassappallu aatsaat Inatsisartunit amerlanerussuteqartut aalajangersinnaavaat. Suleqatigiissitsisuniilli ilanngaasivik kinguartinneqarsinnaasoq isumaqarput. Jamen, ilanngaasivik. Ilanngaasivik kinguartinneqarnissaanut aaqqiisoqarsinnaavoq corona ajornartoortitsinera tunngavilersuutigalugu. Nunani tamalaani aamma ajornartorsiortoqarpoq, taamaammat kinguartinneqarsinnaasariaqarpoq. 2021-milu aningaasanut inatsisissap amigartoorfiunissaa innuttaasunut tutsinneqassanngitsoq Atassummiit neriuutigineqarpoq. Akitsuutinillu nutaanik pilersitsisoqanngilluinnarnissaa taannaavoq uagut Atassumminngaanniit orniginerpaasarput. Ukioq manna aningaasanut inatsisissap isumaqatiginninniutigineqarmat suleqatigiissitsisut Atassutikkullu tusarniaaffigineqarsimanatik ilanngullugu oqaatigaat ukiorli manna peqataatinneqarnissartik neriuutigalugu. Ukioq kingulleq sumilluunniit uagut tusaaniarneqanngilagut. Toqqaannartumik taamaammat paasigatsigu iluaqutaasinnaanngitsuaniinnikuuvugut. Neriuutigiinnarparpullu ukioq manna ammanerusumik suleqatiginnikkusussuseqartumik piumaarput. Først og fremmest så Siullertut neriuutigivarput ukioq manna qaaqquneqassalluta, ukioq kingullermi qaaqquneqanngilagut. Atuagassiap Charlie Hebdop aaqqissuisoqarfianut 2015-imi toqoraalluni saassussinermut ikiuisimasutut siunnersuisimasutullu unnerluutigineqartut 14-it eqqartuunneqarnerat ullumi aallartippoq. Charlie Hebdomut saassussinermi inuit 12 toqutaasut Kristeligt Dagblad allappoq. Profetip Muhammadip atuagassiami titartarneqarsimanera pillugu saassussipput. Peqqarniisaarniallu angutit marluk qatanngutigiit politiinit taamani toqunneqarput. Eqqartuussinissamut suliaq ukiut tallimat ingerlareernerini aatsaat eqqartuussinermik kinguneqartussanngornera suliap annertuneranik pissuteqartoq TV2 allappoq. Assersuutigalugu eqqartuussissuserisut 90-it suliamut tunngatillugu sulisorineqarput. Brasiliami coronavirusi tuniluutipiloorpoq. 3,9 millionillu tunillatsinnikuusutut nalunaarsorneqarput. Taakkunanngali 3,1 millionit peqqissereerlutik. Nunap inoqqaavi aamma eqqugaaqqapput. Siuttuisa ilaat 90-inik ukiulik Raoni Metuktire covid-19-imik napparsimalluni napparsimavimmi uninngavoq. Taassuma Amazonimi kiattup orpippassuisa piujuaannarnissaannut suliniuteqarnini ilisimaneqaatigaa. Brasiliami nunap inoqqaavi 30.000-it missaanniittut coronamik tunillatsinnikuupput, taakkunanilu 700 sinneqartut toqqutiginikuugaat, AP allappoq. Indiamili aamma coronavirusi tuniluutipiloorpoq. Nunarsuaq tamakkerlugu isigissagaanni India tuniluuffiunerpaasuni pingajuattut inissippoq. Inuimmi 3,8 millionit sinneqartut tunillatsinnikuusutut nalunaarsorneqarmata. Akunnerillu 24 ingerlanerini inuit 78.761 coronartut paasineqarput, tamannalu rekordiliiffiuvoq. Naalagaaffimmiit pisinnaasarput tamaat atorlugu sulivugut, kisianni innuttaasut pissutsit qanoq ingerlanissaannut aalajangiisuussapput. Naalagaaffiup kisimiilluni suna tamaat isumagisinnaanngilaa. Covid-19-imik napparsimaneq Indiami paquminartutut isigineqarpoq. inuillu tunillatsinnikuusut paasineqaraangata inoqatiminnit nuanninngitsumik immikkoortitaalersartut nakorsap Mittalip nassuiaatigaa. हमारे इंडियन सिनेरियो में लोग इसको मतलब Inuillu allat assingannik pineqarnissartik siuarigalugu misissortikkumaneq ajorput. Taakkuli aamma tunillatsinnikuusarput allanillu tunillaalliusarlutik. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut. Qanorooq tamaanganaavoq, unnussiorluarisi.